Right, ayan, naimbag nga oras tayo amin na sa ngapada. At ito nga ruden, tika back to back, ti di kalman lang ni Manong Nemi, ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin? Problem of the day. Programa pakaibasan ti surat, pakasaritaan, ti parikot, ti biyag, ti may nga problema. Kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya ito'y manin ni kasin nyo ngayong yung, may manin mangibasa iti may nga surat. Surat nga gapo kini Malin iti Paway, Ilocos Norte. Anya dito nga parikot na iti biyag, intay padaaran mga kasin. Okay, hindi nga irugin nga ibasa dati napadayawan nga surat nga maibasa na tangal daw. Impatulod ka tayo ni Malin iti Paway, Ilocos Norte. Ket kastoy man ti naglaon iti surat na. Dear Kasinyong, may saakmet kadagiti tinayat ken naruway unay nga dumdumngeg iti daytoy nalatak ken mapagwadan unay nga programa yo iti Facebook di Tanemars Studio. Ken gabuta adda nakmet iti parikot iti biyag iti agdama. Isud gapuna nga inkarkarigatak met nga enornos dati surat ko. Nasapay ta iti pa nakaibasa na, ken pa nakaidrama na ket makaibati akmet iti sanggabasit nga rayaw. Ken ulidan kadag iti padak nga naayat nga agbibuya. Ken sakbay man ti amin, kablawang kay mampay iti naragsak nga orasyo di Tanemars Studio. Sameten kadag iti padak nga viewers, most especially to your ever-loving sponsors. Intay mga rudrog yan, kasinyong, dahil di pa kasaritak, di pagsasaong ako nada. Amin kan analabes, ket dakes ti bunga na. Nga dahil ti man, tinagbalin, nga parikot ko iti biyag, ket kastoy man nga inak irugi, ti amin. No aklonem to'y ayat kumalin ket makiasawa ka kanya. Ikarik nga tong palik to amin nga kayat mo nga ramidek malin. Agpaiso Michael? Wen, nakasagana kamet laeng agbalin nga sikat no kaspagarigan? Anya? Anya nga sikat? Anyat kahit mo nga sawin nga sikat malin? Sikat. Agbalin ka nga sikat. No aklonem ka, ken no asawain nak. Sikat. Mabigbig. Dati amamuti ka aduan nga tao. Dati takadidikait mo nga sawin. Taapi ko mga agbalinak nga sikat mo kaspagarigan ta aklunen nak malin. Gaputan mo aklunen ka kinagasawa ta ket agbalin ka nga sikat Michael. Hadyak maawatan. Agbalin ka nga sikat as in sikat agluto, sikat aglaba, ha? Sikat aginaw, sikat agdalos ken daduma pa nga sikat. Kayat mo metlaeng Michael? Ha? Kastat kung kunam nga sikat. Wen, o anya, nakasagana ka nga agbalin nga sikat. Wen ko naklatan tapno maasawag laeng ni Malin. O ket api di kamet makaunin, agtantanamitim kamet latan, Michael. Ha? Wen no orasyonan nak kadi? Ibabawim ka din di ayat mo kanyak, Michael, tadi mo kayat ti agbalin nga sikat no maasawa na? Wen saan na? Saan kang orasyonan malin? Biyag ko, ken, saan ko nga ibabawi ti ayat ko ken ka, biyag ko. So,
Kaya't mo nga rod, nakasagana ka mat lang nga agbali na sikat. Ano isuti ko nam, nakasagana malin. Ure taga bunak to, basta sikat maasawa. Aniya? Sinong bata mo ni Michael, gayem? Wen nga rod, Jennifer. Ay, ayatan na kanuunay. Iso nga sinong bata kun kin talaga nga, kaya't kumating nga, agasawa. Ha? Naggasat kakit din gayem? Ang moment nga nabayagin nga crush ko ni Michael. Hindi pala high school tayo. When aamok da ita. Nakagasgasat ka ta si kati inarem na idi. Aging ga ita. Jakman amo no apeng nga dinak mapansin tayo nga Michael. Pagkuna amon nga nga nagasatak, Jennifer. Akit syempre gaputa amok nga naanos nagaget ka natulnog dahi nga lalaki. Nakaaapal ka gayem. Congrats Congrats na da kay tunti agasawa kini Michael. Angim sa anak to nga tagbabawi ti sidong na, Jennifer. Ay saan to? Amok launay ni Michael. Iso nga rod nga crush na crush ko ever since. Ta talaga amok ti kinatao na. Ay, naggasat kakit din. No siyakla kung maakit ay nadya kong paluspusan. Iso nga si ka, gayam, malin. Oh, salimit matam ti ayat ni Michael. Ngamin kit adon to ti umapal keng ka ta nakaasawa ka iti kas keng kwana. Kas kumakanyak. Umapapalak. Tilaadda ka. Agayim ta. Sa nakapalan. Saan ka madanagan ta? Apalang kalaeng. Saan ko nga agawin king ka ti asawam. When umaasawam to. Ano na, naggasat ka nga talaga. Sapay ko matapod no ti kunam, Jennifer. Iso nga taripatuem to kumanga nalaing gayam. Ha? Taripatuem to ni Michael. Nay. Katapi nga siya timang taripato king kwana. Iso na at timang taripaton to kanyak. Maling? Nagkari kanyak ni Michael. Nga amin tong iparamid ko king kwana. Katong palin nanto. Nga kunana nga, ure ka no tagabuwek isuna. Kat dahi ti rason nga sinong batak ti ayat na. Malin, nanang, saan ka kanimot laing nga agbabawi nga makikalay sa iti dayjay nga Michael? Saan nanang? Talaga nga nakadesisyon akon ken ado ti mangibaga nga naanos ken nagaget ni Michael. Ado kano ti umapal kanyak. Alakit na saya at kasta balasang ko. Ang masuludsod ko man. Anyamot ti nakain labam unay king kwana. Kat di nga kinaanos na nanang, kinagaget na. Kat kunana nga, amin nga karina kat tong palan na. Amin to kano nga ipaaramid ko king kwana kat aramidan na. Manuti kasta nga lalakin nanang. Ay wun Kan talaga nga naanos dahi nga ubeng. Wun nanang, kin nagkaripay. Amin to kano nga kidawag, ipaay na. Iso nga, sa anak to lakid di nga agbabawi nanang. Auray no nagkariakit sa amon to kumanga abuswan. Nanang, malaglagi pong malin. Amin nga nalabas, kat dakas ti ibunga na. Sandak man nga bagbagaan nanang. Bakit akon? Amok tararamidek. Wen gayam nanang. Kadwain nakmangkid di nga mapansa jay ili. Apay, anyat mapan mo ko ni jay ili. Kaya't kung nga ibaga kinimelay nga, ni anak ko na kuman, ni Jennifer, nga isutimay santo nga abay. Alala, sige balasan ko. Kadwain ka. Alakit na ragsakak para keng ka anak ko.
Congrats, Michael! Galing! Tumuklot sa dilangit ti ragsak ko malin. Iti ka maudyanan na ket anya. Agasawatan. Maagkan ken marakop ka met layangan biag ko. Pilyo ka nga talaga, Michael. Agkariak manen malin. Saan ka nga agbabawi nga nakikalay sa kanyak? Sapay kumaa. Basta laglagi pem amin dagiti nga karim kanyak, ah. Agnanayon to nga sila lagi pakiti karikken ka. Bakit? Nasaya at ano kasta, Michael, lakay. O ket agsagana ka. Agbalingkan nga sikat. Baka agbabawi ka. Sana ka agbabawi. Bakit? Nakikasarak nga rod kini Michael Casin yung gaputamok nga ipatpateg na unay. Kanamok nga maisurok iti amin na kayat ko. Ken kang ronaan ti amin ti karina kanyak. Nga amin to nga kayat ko nga ipaaramid ken kuana ket tungpalen nanto kano. Ket ti umuna rabi imi akasagasawa gumargarot tirik nana kanyak. Ket dita nga sinintir ko no kasano ti kinatibker ti karina kanyak. Umalin. Nakaragrag sa kaglaunay. Bakit? Aguri ka. Ha? Kat api nga pengdanak, malin. Nadagaan nga rod. Kaya't ko nga paypayan nak, Michael. Anya? Kat perdi ti electric fan. Diyak makaturog no natagaang. Iso nga kaya't ko nga paypayan nak. Madamdaman to na bakit? Umuna nga rabi ita. Kaya't ko nga agpapasta. Ay nadyak kayat. Nagdagaang. Paunay kit ngamin ti panakairanranan at panakaperdi ti electric pan iti aldaw. Inton maminsan ngamin ti honeymoon ta. Oo. Anya? Inton no maminsan? Kituwin. Baybayan pala ta pa naglabing-labing ta. Inton no lata makagatang kan iti aircon. Anya? Aircon ti kayat mo? Tarimaanak ko mata electric pang uri no ada electric fan na dagaang tulad talakay. May meto aircon. Di mo kadi kayat nga nang nagangganas ti labing-labing ta no saan nga nadagaang no nalamiis ti silad ta. Paunay kan malin. Aging nga di ka makagatang iti aircon ket saan ko nga kayat ti makilabing-labing ken ka. Aniya? Unang nga naibusbot ti urnong ko ta iso tinusar ta nga nagkasar. Nakautang akpay ta nagkurang ti urnong ko. Timot kayat mo nga paala tagat duwa nga baka ken lima ababoy ti maparti. Ket dagiti na ummo nga kwarta nga regalo dagiti nanganak iti kasar kadata. Isu ti pinagbayad ko ti utang. Awan ti igatang ko ti aircon. Bakit? Makaammo ka nga agremedyo at igatang mo, Michael. Paunay. Agbabawi ka kanin? Saan? Alabay ang nga ron, takasaritak to ni tatang ko ta. Pailakok deti may isang anwang na ta. Utangag ti paglakon na tayo sundot igatang ko aircon. Ay, very good. Kasta ti kayat ko, lakay. Agtungpal ka, iti amin na kayat ko. Ay, very good. Kas ti ko nakitay kasinyong ket pangsintirak ti kinatibker dagiti karina. Do kasanot kinapudno na nga mang tungpal digiti karina. Nga anyaman na kayat ko ket tungpalen na. Anyaman nga ipaaramid ko ket aramiden na. Kabigatan na kasinyong nakigtutak. Tay tilipas pangal daw ket adameten insangpet na nga aircon nga kabarbaro. Nga nangayab pa yan ti kadwana nga nangaramid nangabot ka dati didingmi nga nangikabitan dati aircon.
Kasta unay tiragsak ko kasinyong saan nga gaputan na lami iston ti siled mi nga pagturugan mi. No di ket iti damo nga panang test ko. Panang sintir ko iti asawa ket pasado. Pinatgan na tikid daw ko. Ken tinungpal na ti Karina nga gumatang ti aircon. Tapno lalamlami is ti siled mi. Nalamlami is ken naganganas met ti panaglabing-labing mi. O, o di ba? Mas komportable tamet laeng lakay no kastoy nga nalami is ti siled ta. No kasta, mabalintang aglabing-labingen. Bakit? Ay kitwen tinungpal mo ti kid daw ko, pinadgam ti kid daw ko. Tinungpal mo ti Karim nga gumatang kat aircon. Ket tungpalek met ati karikkeng ka. Nga aglabing-labing ta apaman nga makagatang ka iti aircon. Ay, sa wakas. Thank you, bakit? Ala, ay katemor tabado mo na. Madi naapay. Laglagi pem, sikat agbalin nga sikat. Ha? Sipo di nagasawa ta, idi nagkasarta, idi kalman, nagbalin kan nga sikat. Anya ti kahit mo asawan, kat uwan ko nakmet. O kat sika nga rod, ati mangikat iti pagan-anay ko, sikat mangikat. Ha? Ay, uwan gayam. Sige, sige, siya nga rod ti mangikat dito pagan-anay mo. Wow. Wow, Malin. Sana agbabawi nga nangasawakin ka. Uray anya ti papaaramid mo kanya. Uray tagabunak. No kastoy met ti asawak. Kastoy ti makalabing-labing ko. Nagpintas sa pamaging bakit. Ikatikmat din ti bagan anay ko. Anyat kahit mo. Akin rabaw ka? Madi Ha? Di mo kayat nga akin rabaw ka? Madi agad sikat ka nga rod. Anya di kahit mo sawen. Kat sikat agtrabaho pati ti pa nagpapasta. Siyak amin. Ketwen kayat mo sawen. Siyak laeng ti mangrumansaking ka. Siyak ti akin rabaw nga agtrabaho. Ketwen kat sika ka rod. Ket agidda aklatan ket makaamukan no anyat kayat mo nga aramiden kanya. Sika nga rod ti agtrabaho. Sika amin. Iso nga rod nga sikat ka. Ha? Di mo ka di kayat? Saan man kayat ko? Sikat kagayam. Sikat makaamu nga ruden. No anyat aramiden kanya. Basta paragsakin nak Michael. Sige. Betar kayam ti kunam. No kayat mo, ibagam amin nga kayat mo nga ramidik ka. Ay, magustok da ita. Sige, agkanak, manipod bibig ko, agpababa. Aging gay tinagbaitan ti lupok. Uray mangkid di ibaon nak nga kanayo no kasta ti ibaon mo kanya kagat kayat kun bakit? Alamang nga ron. Sige, rugyam nga roden, Michael. This is it. Pudyos ka. Sige. Pumababa ka pa. Pumababa. Sige, Sige, basta. Michael. Malin. Diyak pulos agbabawi nga sikat tinasawak, Malin. Baba. Bumababa ka pa. Bumababa ka pa. Sige. Malin. Kasta. Ala. Yun unig mo pa'y tadilam, Michael. Michael. Sige. Tayta. Nagimas, Michael. Umadamdama, apay. Apay bumangon kan. Ha?
Rabawang ka kumanta. Maniam, alapay. Uri mga 10 minutes pa. Ha? 10 minutes? Bumatungak pa ti 10 minutes? Wen, magusto ak unay. Oh, sige, sige. Angin gari ka. Naupran sama dati subsub ko. Adula unay alakit din. Alan, naganganas no kwa. Sanak to rabawan, kalpasan ti sang apula minutos, Michael. Sige, sige. Bumatok ak mga Ruden. Wen, go. Michael. Oh, ada siguro 10 minutes na jayen. Ala sige, may kang Ruden. Rumabaw kan. Ala. Ulit na ka ba? Naglipas sa kitahin. Si Kamet din naglipas. Sige, sige. Rabawang ka nga Ruden, maling. Yes. Yes, Michael. Go. Nakabasbasa. Uy nga Rod. Kasta unay ti basanan mariknak. Malin. Malin, bakit? Oh, Michael. Michael. Kasta ulit ipanog ko bakit? Uray no napanog ak iti damon. Yung iti bagam nga ipaminduata. Ingkarigatak. Agyaman ak alakay. Agyaman ak taamin nga ipaaramid ko kit aramidem. Basta sika, bakit? Alagay aginanaka nga rod tamaminsan tupa. Ha? Ha? Apeng nga slamak lahat ka. Maminsampay? Alaunat parbangonin, bakit? Kat api ko ma. Di mo ka di kayan? Di mo ka di. Saman, kahit ko. Sige, sige. Agi na nakaklang nga ron. Maminsan to pa. Ay, Malin. Nanang, agkaiwara dagiti nanganan nyo iti kusina. Nakatadupay ti nakapalanggan nga mureng nga arwatin nyo. Di ka kumapana aglaba kinaginaw anak ko. Babayaan nyo latan nanang. Anya nga baybayan. Ubraen to ni Michael dagitain ton sumangpet. Paunay kan balasang ko. Sipod na kiasawa ka kini Michael kat nagbaleng kamit nga bados. Nabannog to nga sumangpet ti asawam sakit isunan to pala ti ibaon mo nga aginaw kinaglaba. Kit uray ta nagagad di asawak nanang. Kit uray anya ti paubrak king kuana tungpalan na lata. Ay saan nga nasaya at tikas na balasang ko? Dapat agad tinulong kayo. Saan nga gaputa asawam gaputa ingkarina gaputa iso ti imbaga na akit bebe amlatan nga iso amin ti mga ramid tinaskin nga aramidin ti unig ti balayan. Palaglagi pa magtrabaho pa iti asawam. Anang mo. Adda nga rod kariti asawak nanang. Uray pa'y masapol nga agbinulig kayo itirigat kinam ay balasang ko. Saan mo ko mga abusuan ti kinaanos kinagagat di dya asawam. Baka ka do agbabawi ka no panawan na ka. Ni Tatang, di katuganga ka lalaki. Ay, Tatang! Anya tinaknakan nyo, itaman pa nga nakadas daw as kay diti balay.
Imbayak balasan ko, tao may ko ibaga dagiti obserbasyon ko iti anak ko. Ah? Anyang obserbasyon tatang? Kat makitak ni Michael, agkutong maturayan. Eh din to nga siya kat aglukmag kamat. Tatang? Agpaiso ka di jay damag ko. Nga an anderem asawam, an anderem ti anak ko. Ay, sinot at idog ti dila na nga nangidaanon kada kayo tatang. Di mon amwen no sinot nang ibaga. Wen no saan laing ti sungbat mo, Malin. Anya, pudno ka di. Eh saan tatang? Napanan nga rodya asawam. Napan nakiulo tatang. Agpaiso. Wen. Madamag ko nga ana. Nga an anderem ka no. Saan tatang? Malin, bakit? May nagmantulungan nga mga idiso dito awit ko nga banyera nga ayang tili na baak, nadagsan. May nagmantulungan bakit? Ay, ni Michael Dayjay, Malin, kuram nga napan nakiulo. Ang misumad datas sumangpat nga nakaawit itili na baan nga arwatin nyo. Tatang, nalawag nga makitak dito'y tawa. Makitak tila nga ita ti anak ko nga simangpat dito'y balayo. Talagang ustugayam ti damag ko. An anderem ti asawam ket tila adang ipapaubram king kuana. Nga sika kumati mga ubra kada kita. Tatang, isumod lang agkutong ti anak ko salbag. Di pa nakakita ti katugangak nga nakaawit ni Michael iti banyera nga ayan dagiti linabaan na. Ket dagos lang nga imalsem ti rupa na kanyak kasinyo. Kasano ket dungdungwen da unay ti baruda. Ti dungdungwen da abaruna ket nakakutkutong kanon ti langana. Saan kumat unay madlaw ta agkabalay kami mat ken Michael. Nga ti kano kinaadot papaubrak ken kuana ket iso kanot rason nga pagkutungan na. Ang di makadages ka sinyong kaslay durduron meten ti katugangak ti asawak nga mangisinan kanya. Inesesaya at barok isina mo dahil nga malain. Inutan na ka nga papatayan ti asawam, papatayan na katirigat. Tatang, isumot lang agkutong ka ata ubramot amin nga ubra dito'y balay. Iso nga isina mo dahil nga babae. Tatang, saan nga mabalin? Anya nga saan nga mabalin? Tatang, di yu isuro ti saan nga rumbeng aramidin ti anak yu Aping ko mga ibagayong nga isina na. Lekit agpeso mat. Naskin nga isina na ka. Rumbeng laing nga isina na ka. Rumbeng ka din nga isunat pang ipaaramidam kada kita. Trabaho ti balay. Idintong agtabtrabaho mo ta asawam. Nakadundun niya tilangam. Idintong nga dadi barok kat nakalaklakayan tilangan na kitaan man. Kas lalaklakay pa yun nga medisyak. Saan mo't atatang? Anya nga saan? Iso kasi ka Michael Barok. Agpanunot ka nga na saya at isinamon ti asawam. Ang imjak kayat tatang. Anya? Ipatay ko lakit din mapukaw ko ti asawak tatang. Nalaklaka ka amatay No agbayag ka pa iti sidong na daytang asawam. Saan tatang? Masapul nga anusak ti asawak. Gaputay ayatik ti asawak. Apay, agsakit ka kani? Gapo siguro tadyak nasukatan ti badok iti aglingling itak. Alagat sukatan nga minukwa bakit? Oh, pasensyakan ka ni tatang daman tinima di nga na ibagana. Alam maawata. Apay, ibagana nga isinanak. Aramidem ka di, tungpalem ka di ni tatang mo. Saan? Saan bakit? Apay nga isina ka kat asawa ka. Talaga? Uwan. Alam maturog ta nga ruden kat agtrabaho ak pinubigat. Maturog? Anya ko ma? Di ta ka di maturog? Kat orasen di pa nagtuturog? Bakit?
Kasano nga ron ket mailiwak lakay. Ha? Ah, mailiwak. Di mo kadi kaya? Dabanog ka kadi launay? Di mo paayan na kadi, Michael? Ha? Saan na? Saan? Sige, sige. Kayak. Kayak bakit? Talaga? Wen. Di la mabalin nga. Sikat ti akin rabaw ita. Ay, saan Diyak kayat. Kayat ko tinakaiddaak lang. Kayat ko sikat akin rabaw. Sikat makaamu amin. Sikat ik trabaho. Ha? Uri ita talaing. Bakit? Uri ita talang rabi eh. Diyak kayat. Kaya ti kung kunakong ket. Nga niya. Ti amok no matungpal mo di kay ti Karim. Ha? Saan man? Tong balik ti Karim. Sabi nga ro, ibagak nga, sige. Wenen, siya akong trabaho. No, don't worry. Kayak dito ikarigatak. Talaga? Sige nga ro. Sika nga ro, may katin at ipagan anay ko. Ha? Sige, ito nga ro din, katin ta. Ay, kasti, nagganas, hindi kasti nga. Oh, rugyam nga ro din Ha? Ni apay sirek mo. Romansain nakpailain met nga muna Michael. Sige. Daytoy. Mapan na kiti isirek adagos. Tapno kumalis tumalpas na maturog tanton. Madi dapat rugyam iti romansa. Tapno naganganas ti pa nagpapasta. Sige. Iba-ibayag mo met. Anya daytan kasla ka malalim mabas yan tabarukong kun. Ha? Iba-ibayag mo. Ipapaot mo met ang agkan. Sige. Hoy! Abay, agur-urok ka matan. Ardong. Ay, pasensya ka. Iredip ko lang. Sana ko turturugan Anya daytan. Sige. Kataba ba nga rutin? Bumatok kan. Ori mga 5 minutes laeng. Sa nakturabawan. Umanay to dayjayin. Sige. Michael. Ay! Anak ko agur-urok ka matmanen. Sorry. Agsusugay lang kami. Ay, apo nagkape ka kumangamin nga imo na. Madimot nagkape agta baka mga nudyak makaturog nga dagos. Ay. Ala, sige. Rabawan nak malaingin tapno malpasin. Ay, nga, tibad trip kun. Sorry Ala, rabawan na kun tapno malpasin. Baka maturugan nak tumanin. Michael! Umay ka man! Michael! Apay, bakit? May ka man, masidig ka. Apay, bakit? Apay, bakit tarupang? Aray! Tinungpanak? Aray ko. Kunakmet king ka itay pumanawag nga agluto ka ta mga anak ton sumangpetak kunak. Apay nga di ka pinakaluto. Ha? Apay, Michael! Pasensya kan. Guri-guri na kami. Talaga nga maditibagik. Bakit? Agpambar ka pa ilaeng? Aray, tinungpanak manin. Agpambar ka. Kahit mo ba'y tanayunak? Sobramit na aramidim kanya kun. Bakit? Diyak maibtura nin. Masakit akpay.
Ket apeng agsangit ka. Ala sige ing kagluton. Mabisbisi na ka una nga si Mangpet. Sakit awan tinaluto nga makan. Ket sika kumat mapanin Kunakbat nga nasakit ti bagbagik. Panawag ka man laingin. Papanam nga rod. Agsubli ka, Michael. Michael, agsubli ka. Agsubli ka, kunak. Michael! Namuna ta. Ni, umadayumatan. Michael! Yam, gayam. Madi nga talagan ker aramidi mi ti asawam. Abusum mi ti kinaanos nan. Taan niya kumat karbingam nga mang sidir kanyak, aber. Ket agayim ta, pagayam ka. Ket kayat ka lang nga palagipan, kadagiti madi nga aramid mo. Malin. Amok ter aramidek, Jennifer. Saan nakapal palagipan, ta saan ko nga kasapulan dayta? Sipod na asawam ni Michael. Nagbalin kan nga sadot. Nakarkaro pa yan nga ngem tagabot ti trato mi ti asawam. Nga ultimo panti mi suna pa iti manglaba kano. Apay agipulpulong keng ka ti asawak. Akit siyempre agibagalat tamet Kit man ano kumamit kamin. No sikamat latat manglaba ko man dagita badom. Kit apay kit isumit ti karina kanya. Ken man ano kuman no yung sut manglaba ti panti ket asawak mo ti suna. Ken ipatpatagnak mat unay taday ta ti karina kanya iti inarimnak. Nga aming nga iparamid ko keng kuana ket aramidan na. Unangim saan nga gaputa ay ayatin na kaunay gayam. Ket abuswem meten. Ha? Balbaliwam day nga ugali, malin. Ket api ko mga balbaliwak. Akit malay mo baka agbabawi ka. Saan nga gaputa na anos ken saan unay nga maununi di asawam. Ket timet laadan nga ay sumarding ka, Jennifer. Ang mga no datati agriri. Saan na ka bagbagaan ta amok ter aramidek? Alaano, di mo kaya ti mapagbagaan ket awan ti maaramidak. Sapay la kumaa, ta di mo to pagbabawyan, dagito yung aramidem iti asawam. Nakadadot umapapal ken ka, abuswem kit din ti kinasayaat ken kinaanos ti asawam. Di ta malaingan, malin. Ayop na tan nga Michael. Maleman ngem di met la agawid din dito balay. Anya nga tatiranta na, siyak ti paglutwen na iti pangrabi ini. Ay, malay, anak ko. Anya to bubram dito arubayan niya, nga kaslad tapas pasungadem. Ni Michael ananang, awang paging gana, itakit anyang orasen. Apay na panan na. Diyak manam mo. Akit itaman pa nga di mo amot na panan di asawa, malay. Nagriri kami itay aldaw nanang. Gaputa idi sumang petak. Nasang petak nga awan kid dinagyan ti kaldero min. Saan kid di nga nagluton? Kit sika ko man ati nagluto anak ko. Nanang, isungarod nga nakiasawa akin ni Michael tapnon agnam ayak. Takunana nga aramiden na ti amin nga ipaaramid ko. Paunay kamot ten anak ko. Kat gaputa saan nga nagluto ket adut rason na. Baga na nga madidbagbagi na. Diyak na tepelan ti bagig akit natungpak iti namindwa. Anya? Tinungpam ni Michael. Wen nanang, katamuyo, idi lang nga nakita ka nagsangit iti kasya ni Michael. Uray asin do mata kitagsangit kapoy ter aramidim king kuan anak ko. Napaluksawam nga rod nga usto di asawam ano kas na nga nagsangit. Ay nabalasang ko nalabas nga minin dagiti aramidim king kuana. Balbaliwam ti ugalim no kayat mo nga di kanto agbabawi. Papi ko ma, ay na. Agbabawi kanto ka maudyanan na no kasta ti ugalim anak ko.
pananangatan ni Michael. Saan matin nga si Mangpet sipod nagriri kami ti Kalman. Inak ko masaludsudin yan da katugangak ang amangan no sermonan nakmanin. Malin! Malin anak ko! Malin! Ay ni Nanang. Nanang! Apay Nanang! Malin! May kayo dito. Saan kayo agtartaray? Amangan may taklib kayo. Napangataman na kimaritesen kito may man chisimisan ni Nanang. Ay, naanak ko, awanan. Anya tawan, Nanang. Naspakkan balasan ko, awanan ti asawam. Ha? Taapi ko lang nga awanan ti asawag, Nanang. Awanan ti asawam. Agbabawi ka itan balasan ko. Ha? Anya ti napasama kini Michael? Anya ti sawsawim, Nanang. Ay, nakita ti karuba tayo da Michael nga asawam ken ni Jennifer nga gayim mo nagkuyog da idi Kalman. Ha? Nagkuyog da idi malam, idi ili. Sakit adda nakakita nga nagkuyog da nga si Mangpet iti balay da Jennifer. Ha? Ay naanak ko. Isumulagayam nga saan nga nagawid ditoy. Taimyan ka da Jennifer, ti asawam. Anya, wan, at idamag kat nagkaturog da, nagkaidada, kini Jennifer. Saan Nanang, saan nga po doon na ita? Ang miso tidamag anak ko. Ay na siguro akat na uman ni Michael kadagiti araramidim kinkwana. Nabayag siguro nagtep-tep palisuna. Akit iti panang tungpam kinkwana idi Kalman. Dayjay siguro tinakapunuan nan. Iso nga insukat na kan. Saan nga po no dayta Nanang gaputa ipatpatag unay ni Michael. Saan na nga maaramid dayta kanyak? Ay na, binagbagaan ka idin anak ko. Ngimawa na pulos ti diningdingig mo. Sang ka ibagadaking ka? Sang ka ibagakpaiking ka? Nga amin analabes. Anak ko, kagdakes ti ibunga na. Ang hindi mo met pinatpate. Jack pulos ni na mga amaramid ti asawag ti mangisina kanyak Nanang. Lalo Jack pulos namain kaya sukat na kita sa bali. Ay kay basol mo anak ko. Basol mo naman insukat na kay ti sa bali. Jack ba't mababalaw ti asawam di dya inaramid na. Wen nga rin Nanang basol ko. Basol ko na abing ang kastuita ti gasat ko. Naskin niya nagkasukunin ti asawag. Pasublik ti asawag Nanang. Nuko, sapay kumata di pa'y naladaw ti amin anak ka. Takat ti kong kunaking ka. Wen kasinyong Jack pulos ni Namnama nga ti asawak ni Michael nga idiagar-aram kanya ket nagkari nga uraan niya ipapaubrak ipapaaramid ko ket aramiden na no amin nga kidawek ket patgan na ngem ita napanen si Mangpet iti sa bali a babae nasken nga sukunek nasken nga pasublik ti asawak ko na ditoy ko nga naamiris ti kinapateg na kanyak. No ape ngamin nga numapukaw mo ti maysa nga banag ket isut pa kaamirisam ti kinapateg na. Angem naladawen ti amin kasinyong ta idi mapanak kuma iti ayan ni Michael iti balay ti gayem ko nga ni Jennifer. Papanak agpakawan agpakaasi nga agsubli ni Michael kanyak. Ngem naladawen ti amin taawan dameten dito'y lugar mi. Kataltalaw da kanulaeng nga didaam mo no sa dinot na pananda. Ang empty plano da ket umadayo da ditoy palamiisen dalaeng ti panawen. Nadamag ko laengen nga idi pay laeng gayam nga ikom-comfort ti gayem ko ti asawak. Tunggal adda sakit tinakem ti asawak kanyak. Ket ni Jennifer ti pangibagaan na. Nga iso ti atap da nga rason no ape nga nagka-developan da. Saan kumet ket di nga sidiren ti gayem ko ta kasti ko nakita basol kumet laeng. Kasla kumet laeng duron ti asawak nga mapankeng kuana.
Nupay nasakit kasinyong mangnamnamaak nga iti maysa nga aldaw ket agsubli ti asawak. Saan nga gapo, saan lang nga gapo ta siyak ti legal nga asawa na. Adda karbe nga gapo ta siyak ti inkasar na. Ngem kayat ko nga ipaneknek keng kuana nga agbababawi ak kadigiti madingay nararamid ko keng kuana. Kayat ko nga sulnitan dagiti nagkurkuranga kiti asawak. Kayat ko nga isublina ti dati nga panagayat na kanyak. Gaputa ita nga maamiris ko no kasanok nga ipatpatig unay ti asawak. Iso nga Michael, no agbibuya ka man, numan mabuyam da ito'y. Alawen na labes tinaramid ko keng ka. Nakaaro launay ti pinangtratar ko keng ka, idi adda ka palaeng ti sinong ko. Ngimamuti Diyos no kasano agagbabawi, Michael. Tunggal maturugag, kawang kayo ti denak. Maililiwag. Nga rarapaapik nga adda ka kuma. Ket no agpapasta. Diyak ipalubos kasi kati agtrabaho. Agsubli ka laing, Michael. Siyak met agtrabaho. Siyak matimangan king ka. Magpababawi ag Michael. Mapi nga diyak kinarami didi. Nga sikalat nang nangan. Kumakit pati siya, kinang ka kumamit ang naladaw meten, hindi mamiris ko. Michael, agawid kan ta ilutwang kay ti kanem. Pamigat pangal daw pang rabisak ti agluto ti kanem. Saan kanto ni babaon nga agluto pa. Agawid ka laing, Maigi. Sursurwekton na ti lutom nga Bicol Express. Laing, nagiti paboritom nga paboritok bet ka kanin nga paboritom nga lulod may ganyan. Siyakton di bang luto na pluno si kanto bet di ba Maigi. Palubusin nga si katibang laba di pandig. Among nga naka-LLL na dadu. Mga misigabay na di manggel-gel-gel. Sakton di manggel-gel. Promise. Agtobling. Kinubawang kuryente, saktot mang paypay-kinggan na, Mike. Iti problema ka sinyong kahit kung unay nga pabalakadan kata kayo. Daka mo, magadapik iti nga agmauyo nga ako. Anya tinasken nga ramidik ka sinyong tapno mapasublik ni Michael. Sapay ko mata saan pa nga naladaw ti amin tap na no. May paniknik ko nga agbalbaliwakon kini Michael. Balakan na dakman, tulungan dakman. At iyon akong tagyaman kadigiti mangtiti balakad kanya. Kaya nagyaman na kay kakasin ti anos mo nga nangidrama, nangibasa ti surat ko. Sabi ko tadamat na ibati na nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti
nagbuya kay nagdenge. Kasi kamat Jennifer. Pasensya ka kasi na dapat tartaraudin na di surat ko. Jennifer, kayem. Amok nga mati tinaramit ko iti asawak. Ngay mapaymat nga intaray mo isuna. Amok ko reyo jak makit kita. Amok no niya tararamitin nyo. Isublim ko man ni Michael. Jennifer, isublim ko man, oray. Promise. Ba isublim laeng ni Michael. Oray bulutin pa minsan di makalawas. Basta isublim kayo nagdiasawak. Oray bulutin pa minsan ngal daw di medya lawas. Sana na, Jennifer. To'y kaslag mauyo nga napagayam yo nga nagsurat. Malin, iti Paway, Ilocos Norte. Dahil na karon mga kasin, ti problem of the day ni Malin iti. Sino suro kam sa mating wala din iti iti Paway Ilocos Norte. Agit-kit daw ti pamalakad tayo. Diyaka mo ano, dadig iti mayat amang ti balakad keng kuana. Ang nupikasta akit ikantay latamat ti gundaway na ni sender nga agbalbaliw ta talaga ako na naman sigon iti surat na nga naamiris na maten ti biddot na ang no naladawen ti amin wano sampay datati ditay masungbatan.